Mówią o mnie, wiem to. Nie miała dowodów, wiedziała, że przegra, ale wolała mnie niszczyć obmową. Jestem niewinna, wszyscy mają mnie tu za rozpustnicę. Nie było mnie, bo byłem na Węgrzech, a potem byłem długo na wojnie. Ja jestem ciągle na wojnie. Z twoją matką. Rycerz Arunas nie przyjechał tu z własnej woli, kazano. Tak jak i mnie kiedyś kazano tu przyjechać. Zawsze byłam posłuszna woli mojego ojca. Nigdy nie straciłam króla i na Boga nie mam sobie nic do zarzucenia. Mam się żenić z poganką? Ja już wolę iść na wojnę. Jest krzyż. To chrześcijanin. Z Fatima. Królowej się nie przerywa. Od dzisiaj nigdy mi się nie sprzeciwiaj. Nie zdradziłam cię i nie boję się prawdy. Mężu, jeśli chcesz, będę przysięgać. Ja i moje dwórki. Najważniejsze, że król jest po twojej stronie. O co mnie oskarżasz, matko? Nie jestem twoją matką. Biskup tylko czeka na jeden fałszywy ruch. Oskarży cię o bezbożność i pogaństwo. Chyba byś na to nie pozwolił, mój mężu. A, więc byś pozwolił. Więcej nie będę powtarzać, żebyście odeszli. Rodziłaś się poganką i zdechniesz jako poganka. Miłość nie zazdrości i nie pamięta złego. A ja szłam cię przeprosić? Dajesz się poniżać. Oskarżać. Kto ma w sobie tyle sił, żeby to wszystko zmusić? Ando, zaczekaj! Nie! Czy ja kiedykolwiek nauczę się takiej pokory? Aldona, tak bardzo chcesz tej korony. Mam prawo, żeby stać prawdę! Co byś wtedy zrobił, gdybyś się opoznał, oddalił mnie? Szczęśliwie nie będziesz cierpiała z moją głową. Będziesz szczęśliwa. Prawda, że tak mnie nienawidzisz? Tylko jedno nas łączy. Troska o dziewczynki, Kazimierz. Bronię ci tutaj tańczyć, bawić się. Nie dla ciebie żadne. Nie dla ciebie życie. To jest mój mąż i moje dzieci. Tu już jest moja ziemia.